Na·a 40000 ba 50000-ni laptop-ko brena tangachongjaoba na·a jajrengnabe, 40000 ba 50000-ni laptop-ko 7000-oni 10000-ona kingking man·enga. Na·a 500 advance pe·soana kennabe, ian ka·dongna man·gipa company-sa ong·a. Laptop-ko brena gita, on·gipa number-ona WhatsApp ba call ka·bo. Na·simangni namnikgipa bike aro scooty-ni showroom-ko Tura Dakopgreo gital kuliaha. Frank Yamaha showroom-oniko brebo aro miksonganiko chu·sokate kusiniko man·gen. Tangka chu·onge dongjaoba na·a down payment dake ra·na man·aigen. Booking-na WhatsApp ba call ka·bo. Ongronggija dakgipa obosta ong·enba sakgittam bi·sarang wal kame sina gita nanga. TMC dolrang me·chikrangna 1000 ka·e tangka paisarangko on·bebena amode, da·on tangka paisarangko on·na nanga inenba NPP dilgipa TMC-rangko paragata. GSMC-ni tom·aniko mijal salni bako Tura songjinma ong·atanga. Mijal salni bako Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma, NPP-ni candidate-rangko paragata. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni skanggipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik koborrangko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knaengskana. Mingsa ongronggija dakgipa obostako an·ching Meghalaya a·dokoniko knasona man·aha. Jeon bi·sa sakgittam apsan ong·nanggija dakgipa obostao wal kamenba sina nangaha. Batanggimin sal somairango iandake chonchongipa bi·sarangni obosta ong·dime, siako ia apsan dakgipa obostako knasona gita man·a dongja. Aniba ia namen dukni obosta ong·aha inenba nokdangni manderang koborna aganangaha. Koborna talatani gitade, bi·sa sakgittam Ri Bhoi district-ni Mawhati ning·ao donggipa Kliu Umtru songo wal kamen sina nangachim. Ia wa·al kamanira nok wa·al kame sia ong·ja, aniba ia bi·sarangoni saksa a·kol donggipao bol bijak bang·ao kal·grike roengachim. Iandake roengmiting somaiosa a·kolo roanio sakgittam bi·sarangoni saksa bol bijakko wa·al so·atjok inenba koborna aganangaha. Iani ja·mansa uamang katna chol man·jaenba ia biapon wa·al kamchapa man·e sina gita nangakaha. A·kol ning·on uamang namen kamchapako man·aha, jean nokdangni manderangna ka·a·beani gakjok inenba koborna uiataha. Bi·sarang bang·bata changon chonmitingo mamingkoba ma·sija, iandake ong·ani a·selan bang·a changon dingtang dingtang dakgipa obostarangko an·ching nikna gita man·rongenga. Bi·sarang sakgnide jonja ong·achim, jerangan bilsi 2 mangsan ong·kuengachim. Aro saksa bi·sade bilsi 3 mangsan ong·kuenga inenba koborna aganangaha. Ia sianggipa nokdangni manderang mijal salni bako uamang sakgittamni manggisikon bon kame gisik ra·anirangko dakenba gope galangaha. Iandake misilgni dakgipa obosta ong·na nangjana gita mikkangchi bi·sarangna simsakna nangchongmota inenba songni headman ba dilgipa mijal salni bako aganangaha. Maina bang·bata changon iandake simsakgijani a·seloba iandakgipa obostarangko nikna gita man·batenga inenba aganangaha. Mijal salni bako NPP-ni National Vice President aro Meghalaya a·dokni Deputy Chief Minister ong·enggipa Prestone Tynsong, TMC dolrangni me·chik dolrangna 1000 ka·e 1000-ko on·na gita paragatani ja·man aro chaname dolrangna jerangan kamgri ong·e dongengachim, uamangna 1000 ka·e tangka paisarangko on·na paragatani ja·mano, TMC dolrang tangka paisarangko me·chik dolrangna on·na sikbebegenchim ong·ode, da·on tangka paisarangko on·na nangchongmota inenba ua talate on·angaha. Election-na sengna nangjawa, maina na·simang tangka paisarangko chingni a·dokni manderangni namgnina kamrangko ka·na sikbebegenchim ong·ode, uamangna tangka paisarangko da·on 1000 ka·e on·angbo inenba Prestone Tynsong talate on·angaha. A·doko TMC dolrang bang·bata vote-rangko man·asa, manderangko iandake tangka paisachi mikbokatengaba chabokenga inenba uamang talatanirangko on·angaha. Batanggimin sal somairango TMC dolrangni koborna talatani gitade, uamang election-na skangde ia tangka paisarangko on·joanimangba, election-o cheani ja·mansa uamang ia tangka 1000-ko nokdangni manderangna ba me·chikrangna suale on·na gita senga inenba talatanirangko on·angachim. Focus-ni songrea 2,50,000 ge game cha·gipa 5000 tangkachi namgniniko man·aha. Meghalaya-o Focus Plus-ko nokdang gimiknan ra·baha. Ge game cha·e bak ra·gipa gimikan bank tangtango tangka napa. 5000-chi ge game cha·gipa nokdangrang namgniniko man·a. Jinma man·ani aro nokdangni man·achi 15,000. TMC dolrang Meghalaya a·doko me·chik dolrangna hajal prak ka·e ja·prako on·na gita paragataha. Ia dake ong·eon anga an·tangde pagipa ong·enba, angni jikgipana ia tangka paisarangko ra·na gita on·na nangnikja inenba Prestone Tynsong talataha. Ia dake ong·genchimoba na·simangara ia tangka paisa on·na am·gipani gimin maiko chanchia inenba Tynsong sing·doanirangko dakskaha. Bang·bata manderangnan cha·bokanirangko on·na gita joton ka·enga, ba tol·e ku·mitchetanirangko dakna joton ka·enga inenba Prestone Tynsong TMC-ni agangipa kattarangni giminba talate on·anirangko dakaha. Mijal salni bako Prestone Tynsong ia kattarangko National People Party-ni Polo Ground-o dal·begipa tom·aniko ong·atani somoio jinmana talatangaha. Bang·bata namgnirangko on·na ku·monge uamang ia kattarangko aganangenga. Ia dake ong·genchimoba manderangko uamang tol·na gita ba cha·bokna gita joton ka·enga inenba Tynsong talatanirangko on·angaha. Mamata Banerjee, Meghalaya a·dokni manderangna tangka paisarangko on·na sikgenchimode, da·on tangka paisarangko on·angbo inenba Tynsong uko didiangaha. Meghalaya a·doko bang·a kangal cholgri manderangan donga, uamangna tangka paisani gita dakchakanirangko on·angna sikgenchimodeba, ia hajal prak ka·e sualna am·gipako on·angna sikgenchimode, na·simang election-na sengna gita nangjoa. Mamata Banerjee na·ade West Bengal a·doko adita bilsirangna kingking a·dok sorkariko rikgipa ong·a. Na·simangni tangkarangko ra·baenba, a·dokni manderangna ba Meghalaya a·dokni manderangna tangka paisarangko sualbo inenba ua didianirangko on·angaha. Bang·bata development-rangko National People Party kamrangko ka·enga. Ia dake ong·en NPP-ni kosako ja·kurangko re·e matnange aganani giminba ua talate on·anirangko dakangaha. A·dokni manderangna baditana kingking NPP dolrang namgnirangko sokatna joton ka·achim, iarangni bidingoba ua ia tom·aniko ong·atani somoio talate on·anirangko dakaha. Minggipin koborangko knaengna, Garoland State Movement Committee mijal salni bako Tura songjinmao tom·anirangko ong·ataha. Ia tom·aniko ong·atani somoio pilak unit-ni president secretary-ko okamenba chanchirimanirangko dakna cholrangko man·aha. Jeanko chairman Mr. Barkaran CS Marak tom·anio padot ong·enba ia tom·aniko dilangaha. Ia tom·aniko ong·atani miksonganira 2023 bilsio maikai kam ka·gen, iani bidingo unit-rang baksa agan golpogrikna gita miksongenba tom·aniko ong·ataha. Mingsa ia bilsini gisepo Delhi songjinmao dal·begipa tom·bimonganirangko ong·atna manchisoanirangkoba dakenga. Aro pilak A·chik a·songkona noksikni bakrango Garoland State-ni gimin agan talatanirangko dakna gita uamang ja·kurangko re·na gita aganangaha. GSMC mamung saloba Garoland State Movement-na ba Garoland State-na dakgrikanirangko dontongna man·joa. Mande skarang iani bidingo skarang dake agangenchimoba ba agan chongnikanirangko dakgenchimoba, chinga iani gimin gisik saja inenba Boston paragataha. Jemangan chongnike roengachim ia dakgipa manderangde Garoland State-ni gimin name dake ma·sijani giminsa ia dake kattarangko aganenga inenba ua talatkuaha. Garoland State GSMC-na ong·ja, indiba an·chingni chadambe bi·sa-desarangna aro dal·drobaenggipa manderangnasa ong·chongmotgen. Anga sianggenchimoba Garoland State-ko ra·e siangjoa, na·simangni bi·sarangnan Garoland State-ko on·gen. Hai angni ma·a-pa, jonggipa, nogipa, mosa, boning, nokma, sodar, MDC, MLA pilakan apsan ia Garoland a·dokna dabianio jak on·pana inenba Boston M Sangma ku·monganirangko on·aha. Minggipin kobor, National People Party NPP-ni candidate-rangko mijal salni bako sak 58 candidate-rangko paragataha. Ia tom·aniko ong·atani somoio Polo Ground-o sak 20,000-na baten manderang tom·batokaha. Aro uamangni tom·baani miksonganira a·doko maikai NPP dolko bilakatna gita man·gen, ia miksonganio bang·a inenba a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma aganangaha. A·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangmani tom·aniko ong·atani somoio talatani gitade, badanggimin bilsi bongani gisepo bang·bata dingtang dingtang dilgiparangan National People Party dolo napangaha. Ian NPP dolko bilakdapatna gita dakchakani ong·jok inenba ua talatangaha. NPP dolona napanira ian political-ni gita an·tangtangna namgnirangko man·na gita re·baanisan ong·ja. Indimangba a·dokni manderangna dangdike on·na miksonganiosa National People Party dolo napangjok inenba ua talatanirangko on·angaha. Jerangan ia NPP dolo napna gita sikengachim uamangna do·garangko oe donenga inenba a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma aganangaha. 2018 bilsio gita dake da·ode apsan dake ong·jaha. Maina da·o NPP-rang bilakbatna cholrangko man·engjok inenba a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma u·iatengaha. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimsa sakgni pilakkon mitela. Adita somoion na·simangna gnigipa koborrangko ia channel parakate on·atgen. Pilakkon mitela.